Witam Was, kochani, z tego miejsca. Je vous salue sincèrement. Dzisiaj mamy temat, czy posiadasz prawdziwy klucz? Le thème d'aujourd'hui, c'est est-ce que tu as la vraie clé? Possèdes-tu la vraie clé? Kochani, a raczej umiłowani, tak jak mówił Paweł. Mes bien-aimés, comme Paul disait, W życiu codziennym posługujemy się kluczami. dans la vie de tous les jours, nous utilisons des clés, Różnymi kluczami. des différentes clés. Są to klucze oryginalne C'est des clés originales lub duplikaty, ou des doublons które dopasowują się do drzwi, które Qui, otwieramy. qui marchent aussi avec le porte que nous devons ouvrir. Są też takie klucze, które są podrobione. Il y a aussi des clés qui sont fausses, pas vraies, I wchodzą lub próbują wejść, gdzie nie mają prawa. et donc il y a des gens qui essayent de rentrer là où ils n'ont pas le droit d'entrer. Są te prawdziwe klucze, ale klucze, które ktoś podrobił i on może wejść w te miejsce, ale on nie ma prawa, żeby wejść w te miejsce. Donc il y a des vraies clés, mais il y a aussi des clés falsifiées et quelqu'un qui rentre dans un endroit, mais il n'a pas le droit de rentrer là-bas. Kiedy myślałem nad tym, czym będę się dzielił, Quand j'ai pensé sur la parole que je vais to partager, przyszło do mnie właśnie takie słowa jak religia jako klucz i wiara jako klucz. j'ai reçu cette parole religion autant que la clé et la foi autant que la clé. Wiemy, że chrześcijaństwo to nie jest religia. Nous savons que le christianisme, ce n'est pas une religion. To nie jest wykonywanie rytuałów Ce n'est pas le fait d'accomplir les rites. i nie jest to zbieraniem pewnej ilości punktów, C'est pas non plus le fait de accumuler de points abyśmy dostali się do wieczności. pour pouvoir rentrer dans l'éternité. A są dwie rzeczywistości wieczności. Et il y a deux réalités de l'éternité. Jest wieczność z Bogiem Donc soit l'éternité avec Dieu, i wieczność w jeziorze ognistym, czyli śmierć druga. soit l'éternité dans le lac de feu, donc la deuxième mort. Jeżeli założymy, że chrześcijaństwo jest to system religijny, Si on pense que le christianisme c'est un système religieux, to po prostu pakujemy Boga w pudełko. c'est comme si on avait mis Dieu dans une boîte. I on dla tego systemu jest w tym pudełku. Et Dieu doit rester dans cette boîte pour ce système. Pomyślmy, Réfléchissons. czy można zamknąć Boga w pudełko? Est-ce que nous pouvons enfermer Dieu dans une boîte? Tak, zaprawdę człowiek ma wielką wyobraźnię. Oui, l'homme a une grande imagination. Ale wiemy, że nie możemy zamknąć Boga w pudełku. Mais nous savons très bien qu'on ne peut pas enfermer Dieu dans une boîte. Ponieważ Bóg nie jest zależny od nas, Car Dieu ne dépend pas de nous, ale my od Boga. mais nous dépendons de Dieu. Możemy powiedzieć, Boże, wejdź w te pudełko. On peut dire, Seigneur, rentre dans la boîte. Schowamy to i powiemy, Bóg jest w tym pudełku. On va mettre de côté et on dira, oui, Seigneur, à Kiedy l'intérieur. my będziemy chcieli, to go wypuścimy. Et ça dépend de nous quand on peut le relâcher. Ale Bóg jest duchem. Mais Dieu est l'Esprit. I teraz będzie trochę wersetów ze Słowa Bożego. Et nous allons lire dans la parole. Przecież Jezus powiedział, kiedy spotkał się z Samarytanką, Quand Jésus-Christ a rencontré la femme samaritaine, il a dit że przyjdzie czas. qu'il y aura un temps qui viendra. To jest z Jana Donc on va lire dans Jean 4, od 20 do 24 wersetu. verset 20 jusqu'à 24. Ojcowie nasi na tej górze oddawali Bogu cześć. Wy zaś mówicie, że w Jerozolimie jest miejsce, gdzie należy Bogu cześć oddawać. Rzekł jej Jezus: niewiasto, wierz mi, że nadchodzi godzina, kiedy ani na tej górze, ani w Jerozolimie nie będziecie oddawali czci Ojcu. Wy, czciciele, czcicie to, czego nie znacie. My czcimy to, co znamy. Bo zbawienie pochodzi od Żydów. Lecz nadchodzi godzina i teraz jest, kiedy prawdziwi czciciele będą oddawali Bogu cześć w duchu i w prawdzie. Bo i Ojciec takich szuka, którzy by Mu tak cześć oddawali. Bóg jest duchem, a ci, którzy Mu cześć oddają, winni Mu ją oddawać w duchu i w prawdzie. Nos ancêtres ont adoré sur cette montagne et vous, vous dites que l'endroit où il faut adorer est à Jérusalem. Femme, lui dit Jésus, crois-moi, l'heure vient où ça ne sera ni sur cette montagne, ni à Jérusalem que vous adorerez le Père. Vous adorez ce que vous ne connaissez pas. Nous adorons ce que nous connaissons, car le salut vient des Juifs. Mais l'heure vient, et elle est déjà là,
où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. En effet, ce sont là les adorateurs que le Père recherche. Dieu est l'esprit et il faut que ceux qui l'adorent en esprit et en vérité. Dzisiaj, kochani, jeszcze dodałem takie swoje zdanie do tego, że w tych wersetach zawarta jest też wielka prawda. Aujourd'hui, j'ai ajouté encore ce que je pense, car dans ces versets, on voit une vérité. Widzimy w tych też wersetach, że po prostu bez wiary przodków, czyli Żydów, bez wiary judaizmu, nie byłoby też chrześcijaństwa. Donc nous voyons que sans la foi des Juifs, on n'aurait pas le christianisme. Tak więc nie możemy odrzucić, dajmy na to, Starego Testamentu i posługiwać się Nowym Testamentem, albo odrzucić Nowego Testamentu i posługiwać się Starym Testamentem. To jest jedna księga po prostu. Donc on n'a pas le droit de rejeter l'Ancien Testament et juste s'occuper du Nouveau, ou rejeter le Nouveau et garder l'Ancien. C'est une seule livre. To tak dzisiaj jeszcze do mnie przyszło. Ça m'est venu aujourd'hui en fait. Więc idziemy dalej. Najgorzej jak się urodzisz się w systemie, najgorzej jest jak my, jako ludzie, rodzimy się w systemie religijnym. A tak często bywa po prostu, rodzimy się w systemie religijnym. Le pire, c'est que quand nous, en tant que des hommes, on est dans un système religieux. Et ça arrive souvent. I zostaliśmy wcieleni. Tak jak wcielają nas do armii, dają nam kategorię A. Donc on a été inclus comme à l'armée. En fait, on a reçu la catégorie A. Popatrzą na ciebie i powiedzą, kategoria A, musisz iść do armii, nie ma odwrotu. Ils vont te regarder, ils vont te dire, la catégorie A, tu dois aller à la guerre. Ici, pareil. Rodzisz się, Tu nais, rodzice są w armii tes parents sont déjà dans l'armée, i biorą ciebie i wcielają cię do armii. et toi aussi, tu dois être inclus dans cette armée. Chrzest niemowlaka, armia. Le baptême d'un bébé, tu es déjà inclus. Obrzezanie, wcielony. La circoncision, tu es inclus. I wiele innych, ale tutaj takie dwa przykłady. Donc là, je donne deux exemples, mais ça peut continuer encore. Ateista, więc też wcielony w grupę ateistów. Et si tu nais autant que athée, bah, tu restes parmi les athées. Ale tak faktycznie nie wiemy. Skąd wiemy, że kiedy dziecko zostaje chrzczone, czy jakieś inne różne obrzędy robione, nie płacze, nie krzyczy, ja nie chcę, ja nie rozumiem. Mais en réalité, on ne sait pas si l'enfant qui est en train de pleurer, peut-être qu'il est en train de dire « mais moi je ne comprends pas, je ne veux pas ». Bo zostało wcielone. Mais il a été déjà inclus. Normalnie jest to niebezpieczne. Et c'est dangereux. Ja to tak napisałem. C'est ce que moi j'ai écrit ici. To religijny przemyt. C'est une contrebande religieuse. I tak naprawdę religijny przemyt trwa od zarania dziejów. Et en vérité, cette contrebande religieuse est là depuis le début des temps. Jako ludzie dążymy do swojej tradycji, Donc, en tant que des gens, on veut avoir nos traditions do swojego wywyższenia ponad objawienie Boże. et d'être plus élevés que la révélation de Dieu. Boże wytyczne są dobre, ale nasze mogą być jeszcze lepsze. Les commandements de Dieu sont bons, mais les nôtres vont être encore meilleurs. A powinno być pragnienie Bożej obecności. Mais nous devons avoir ce désir de la présence de Dieu. Zmiana w naszym myśleniu. Le changement dans notre pensée. Analiza, moja osobista analiza. Ma personnelle analyse. Poznania prawdy. Et le désir de connaître la vérité. Ciężko właśnie ta analiza jest zatarta tym religijnym szlakiem. Idziemy i ona jest zatarta. Nie myślimy logicznie po swojemu, nie analizujemy, tylko właśnie wcielamy się w te tory religii i tak samo analizujemy jak inni. A jeżeli się pytamy, to zostajemy po prostu odsyłani jakimiś innymi odpowiedziami, które ludzie nie potrafią na to nam odpowiedzieć, albo rodzice nie potrafią nam na to odpowiedzieć. Donc souvent, si on essaye d'analyser nous-mêmes, à cause de la religion, c'est impossible pour nous. Et même si on commence à poser des questions, même nos parents n'ont pas la possibilité de nous répondre. Ponieważ wierzyli ich pradziadkowie tak, ich dziadkowie, my tak wierzymy i teraz i taka może być odpowiedź. Car leurs ancêtres ont cru comme ça, leurs parents également, et donc eux aussi, et nous devons continuer. I czasem poddanie w wątpliwość Bożych zaleceń. Et parfois, on met en doute les commandements de Dieu. A prawdziwym priorytetem Et ce qui devrait être en priori, jest poznanie Słowa Bożego. c'est la connaissance de la parole de Dieu. I potwierdzenie płynące
ze społeczności z Duchem Świętym. et la confirmation qui vient de notre relation avec l'Esprit Saint. Bo jak wiemy, Car Duch comme Święty potwierdza prawdę Słowa Bożego. nous savons que c'est l'Esprit Saint qui confirme la vérité de la parole de Dieu I prawdę o żywym Bogu, et la vérité sur le Dieu vivant Jego Synu Jezusie Chrystusie. et son Fils Jésus-Christ. Jeśli tego nie potwierdza Słowo Boże, Si l'Esprit et la parole ne le confirment pas, jeśli Duch Święty tego nie potwierdza, znaczy, si jeśli l'Esprit Duch Saint ne le Święty confirme pas, nie potwierdza, jest to na pewno nie Duch Boży, tylko Duch zwodniczy. alors ce n'est pas l'Esprit de Dieu, mais un autre esprit trompeur. Ten Duch kieruje nas na inne objawienie Cet esprit essaye de nous diriger vers une autre révélation lub na inny kult, ou sur un autre culte. czyli kultywowanie innych rzeczy niż Bóg żywy, rzeczy martwych. Donc rendre le culte à des choses qui sont matérielles et pas le Dieu vivant. Wiemy również, że apostołowie i prorocy, Nous savons que les apôtres et les prophètes également, oni potwierdzali naukę płynącą ze Słowa Bożego ils confirmaient l'enseignement qui vient de la parole de Dieu. i mieli poświadczenie o tym Ducha Świętego. Et l'Esprit Saint le confirmait. Zbierali się, modlili się, pościli Ils se réunissaient, ils priaient, ils jeûnaient. i Duch Święty do nich mówił: odłączcie mi Barnabę i Saula do misji, którą dla nich Bóg założył. Et l'Esprit Saint leur parlait. Par exemple, il a dit, séparez pour moi Paul et Barnabas pour la mission que je préparais pour eux. I oni byli posłuszni. Et donc, ils étaient obéissants. A wiemy, że może wystąpić zniekształcenie nauki płynącej ze Słowa Bożego. Et nous savons que l'enseignement qui vient de la parole de Dieu peut être déformé, Jak to ma się w wielu religijnych grupach, comme ça arrive souvent dans plusieurs religions, którzy przypisują regułę lub wiele reguł trzeba spełnić, by być zbawionym. qui disent qu'il faut remplir des règles ou plusieurs règles pour être sauvé. Zastąpili oni żywego Boga, Ils ont remplacé le Dieu vivant. zamiast mu oddawać cześć, Au lieu de lui donner la gloire, oddają przedmiotom albo stworzeniu. ils donnent cette gloire à des choses matérielles ou à la création. A wiemy, że obrazem Boga niewidzialnego na ziemi był Pan Jezus. Et nous savons que l'image de Dieu invisible ici sur la terre, c'était Jésus-Christ. Wiemy, że nie jest to ten Pan Jezus z obrazka. Et ce n'est pas Jésus-Christ qu'on peut voir sur une image. Bo tak jak tutaj w prawym rogu, kogo widzicie? Comme ici, dans le coin droite, Tutaj na qui vous plakacie, w voyez? prawym rogu. Qui vous voyez? Kogo widzicie? Nie widzicie tutaj mnie. Ce n'est pas moi, en fait. Czy tak powinna trwać? Ja stoję tutaj. Moi, je suis là, en fait. Tak, właśnie. Et To là, jest c'est ma photo. zdjęcie Tomka, albo jakbym powiedział, to jest zdjęcie mojej żony. Ou peut-être si je regarde la photo de mon épouse, Wiem, że my jako ludzie się przyzwyczailiśmy do tego, że widzimy zdjęcie i mówi, to jest Tomek, albo to jest Wiola, ale tak naprawdę to jest zdjęcie Tomka albo zdjęcie mojej żony. donc quand on voit une photo, nous on dit ah voilà c'est Tomek ou mon épouse, mais en fait c'est juste la photo. Więc takie zdjęcie Jezusa nie może być zdjęciem Jezusa, nie może być zdjęciem Jezusa w moim odzwierciedleniu. Donc la photo de Jésus, ce n'est pas Jésus. Tutaj widzicie mnie, jestem tam na zdjęciu podobny do siebie bynajmniej. Donc ici vous me voyez et sur la photo, oui, je suis reconnaissable. Widzimy obrazek Pana Jezusa, Donc on voit la photo, l'image de Jésus-Christ, ale nie widzimy żywego Jezusa, żeby on był podobny do tego. mais ce na tym n'est pas obrazku. le Dieu vivant. Ale jest opis Pana Jezusa. Mais nous pouvons trouver la description de Jésus-Christ. Jest to opis Boży Syn, który zasiadł po prawicy Ojca. Opis mamy w Księdze Objawienia. Donc la description du Fils de Dieu qui est assis à sa droite et on peut trouver ça dans l'Apocalypse. I tam możemy zobaczyć, do czego zostaje porównany Pan Jezus w objawieniu. Et là, nous pouvons voir à quoi Jésus-Christ est comparé. Nawet jeżeli byśmy sporządzili taki obraz, to też by to nie odzwierciedlało całej Jego chwały i mocy, którą posiada. Même si on essaye de faire cette image de Dieu, ça va jamais nous montrer toute sa gloire et sa splendeur. Jest to objawienie Jana, Donc c'est la révélation de Jean, 1 rozdział. chapitre 1, To zaczniemy tutaj chyba od 12. Tak. et à partir du verset 12. Obróciłem się, aby zobaczyć, co to za głos, który mówił do mnie. A gdy się obróciłem, ujrzałem 7 złotych świeczników, a pośród tych świeczników kogoś podobnego do Syna Człowieczego, odzianego w szatę od stóp długą i przepasanego przez pierś złotym pasem.
Głowa zaś jego i włosy były lśniące jak śnieżno-biała wełna, a oczy jego jak płomienie ognisty, a nogi jego podobne do mosiądzu w piecu rozżarzonego. Głos zaś jego jakby szum wielu wód. W prawej dłoni swojej trzymał 7 gwiazd, a z ust jego wychodził obosieczny, ostry miecz. A oblicze jego jaśniało jak słońce w pełnym swoim blasku. To też, gdy go ujrzałem, padłem do nóg jego, jakbym umarł. On zaś położył na mnie swoją prawicę i rzekł: nie lękaj się, jam jest pierwszy i ostatni i żyjący. Byłem umarły, lecz oto żyję na wieki wieków i mam klucze śmierci i piekła. Je me retournai pour savoir quelle était la voix qui me parlait. M'étant donc retrouvé, je vis 7 chandeliers d'or, et au milieu de 7 chandeliers, quelqu'un qui ressemblait à un fils d'homme. Il était habillé dans une longue robe et portait une écharpe en or sur la poitrine. Sa tête et ses cheveux étaient blancs comme de la laine blanche, comme de la neige. Ses yeux étaient comme une flamme de feu, ses pieds étaient semblables à du bronze ardent, comme s'ils avaient été embrassés dans une fournaise, et sa voix ressemblait au bruit des grandes eaux. Il tenait dans sa main droite 7 étoiles, et de sa bouche sortait une épée aiguë à 2 tranchants, et son visage était comme le soleil lorsqu'il brille dans toute sa force. Quand je le vis, je tombai à ses pieds comme mort. Il posa alors sa main droite sur moi en disant: n'aie pas peur, je suis le premier et le dernier, le vivant. Je suis mort et voici je suis vivant au siècle des siècles. Je détiens la clé de la mort et du séjour de mort. Myślę, że człowiek nie może tego pojąć prawdziwie swoim umysłem. Je pense que c'est incompréhensible pour l'homme avec toute son intelligence. Mogliśmy wziąć takiego rysownika albo malarza, jak na przykład nasz brat Łukasz, i on na pewno by namalował swoją wyobraźnią taki obraz czy portret. Donc on pourrait prendre un peintre, comme par exemple notre frère Lucas, et il pourrait essayer de peindre le portrait de Jésus. Lecz nie mógłby objąć swoją wyobraźnią wszelkiej mocy i siły, jaką posiada Pan Jezus Chrystus. Mais il ne pourrait pas montrer, même avec toute son imagination, la puissance que Jésus-Christ a. To tak jak patrząc na czyjeś zdjęcie, nie możemy tak naprawdę, jeżeli go nie znamy, wiedzieć, jaki on jest, co w nim drzemie po prostu, czy jest flegmatykiem, czy jest szybki, wolny. Donc pareil, quand on regarde la photo de quelqu'un, on ne peut pas savoir comment cette personne est. Est-ce qu'elle est flegmatique ou est-ce qu'elle est beaucoup plus vivante? A kiedy poznajemy Ducha Świętego właśnie, to On nam objawia Jezusa Chrystusa w Słowie. Et quand on apprend à connaître l'Esprit Saint, c'est lui qui nous révèle le personnage de Jésus-Christ. Czytamy Słowo, właśnie przeprowadza nas przez te Słowo i świadczy nam o prawdziwości objawienia Pana Jezusa Chrystusa. Donc quand nous lisons la parole, c'est l'Esprit Saint qui nous montre la vérité sur la révélation de Jésus-Christ. Przekonuje nas do tego Duch Święty. C'est l'Esprit Saint qui confirme pour nous. Kiedy ja doznałem przebudzenia, Et quand moi, j'ai eu cette réveil dans ma vie, kiedy poznałem właśnie, że Bóg jest Bogiem żywym, quand j'ai connu que Dieu est un Dieu vivant, i już nie mogę oddawać jakiejś po prostu czci obrazom, czy posągom, czy czemukolwiek innemu. depuis, je ne peux plus rendre le culte à des statuettes ou à des images. Byłem wtedy z żoną w cerkwi C'était, à ce moment-là, j'étais avec mon épouse dans une église orthodoxe. i wszyscy podchodzili właśnie, bo tam jest taki duży kult całowania obrazów. Et là, il y a un culte où les gens s'approchent des images pour les embrasser. Już wiedziałem, że nie mogę tam podchodzić. Et je savais que je ne devais plus le faire. Moja żona się oburzyła. Ma femme, elle ne comprenait pas. Mówi, co ty? Mówi, diabeł ma za skórą? Tak będę tak parafrazować. Elle m'a même dit, est-ce que tu as le Satan sous ta peau ou quoi? Mówię, że nie, że ja już nie mogę, bo to jest oddawanie czci komuś innemu niż żywemu Bogu. Et je lui ai répondu, non, je ne peux plus le faire car c'est donner la gloire à quelqu'un d'autre, à des idoles et pas à Dieu. To jest ta prawda, którą właśnie poznałem w tej chwili. Et cette réalité, je venais de la connaître à ce moment-là. A więc żywa wiara to nie religijne obrządki, Donc la foi vivante, ce n'est pas des rites religieux, to nie jest też uczęszczanie do kościoła. ce n'est pas le fait non plus d'aller à l'église. Ponieważ Kościół to jesteśmy my wszyscy wierzący. Car l'église, c'est nous tous ici. Wszyscy, którzy wierzymy w
Pana Jezusa Chrystusa, nous tous qui croyons en Seigneur Jésus-Christ, jesteśmy żywym ciałem Kościołem. nous sommes le corps vivant de l'Église. Wiele członków, jedno ciało. Il y a plusieurs membres, mais un seul corps. I to jest jeszcze właśnie relacja, która nas obejmuje między sobą. Et c'est également la relation qu'on a parmi nous. Jeśli kończy się nabożeństwo, zostajemy wspólnie. Quand le culte est terminé, on reste ensemble. Oczywiście nie śpieszymy się, czy nie musimy gdzieś indziej być w Bien tym samym sûr, si on miejscu, n'est pas w innym pressé. miejscu. I spędzamy czas na rozmowach, na wspólnych relacjach. Et donc on passe du temps ensemble, on parle et on a des relations ensemble. Dlatego, jeżeli kogoś nie widujemy często na zgromadzeniach, to martwimy się. Donc s'il y a quelqu'un qui ne vient plus souvent à des réunions, bah, on s'inquiète pour cette personne. Bo jesteśmy jednym członkiem w ciele. Car nous sommes tous des membres d'un seul corps. Dlatego Paweł też napisał, jeżeli ktoś się weseli, to my również z nim powinniśmy się weselić. Et c'est pour ça que Paul a écrit, si quelqu'un il est dans la joie, nous aussi nous devons être dans la joie avec cette personne. Jeśli ktoś się smuci, my też smucimy się razem z nim, Et si quelqu'un est triste, nous aussi nous sommes tristes avec cette personne. pocieszając go. Donc en l'encourageant. Dlatego nie przychodzimy tutaj na to miejsce, Donc on ne vient pas ici aby zrobić dobre wrażenie, pour faire une bonne impression, aby wykonać jakieś interesy pour faire des intérêts lub zrobić wywiad środowiskowy. ou faire un interview. Czym dzisiaj przyszła nasza siostra Teresa z Obrzycka? Comment notre sœur est venue habillée Czy miała aujourd'hui? piękne kolczyki, Est-ce qu'elle avait des boucles d'oreilles ou pas? a może porwane buty? Ou peut-être que To chaussures étaient trouées. to tak ode mnie. Ale dbamy o dbamy o wspólną relację. En fait, on prend soin de nos relations. Co nie znaczy, że nieraz z czymś się nie zgadzamy, Ça ne veut pas dire que Między parfois, on n'est pas d'accord sur quelque chose. ale powinniśmy to wszystko budować, właśnie tą jedność ciała Chrystusa budować nawzajem we wspólnej wyrozumiałości. Mais cette unité du corps de Jésus-Christ doit être construite dans la compréhension. Wspólnie zachęcając się i też napominając się. On doit s'encourager, mais on doit aussi se faire des remarques quand il faut. Zachęcenie jest trochę łatwiejsze, napominanie trochę bardziej trudniejsze. Donc c'est plus facile d'encourager quelqu'un et un peu moins facile quand il faut dire quelque chose Do odebrania. pour corriger. Bo zachęcanie to wszyscy fajnie lubią brać zachęcanie, a napominanie to nawet ja też pewnie trudno mam z napominaniem, jeżeli ktoś mnie napomni albo... Tout le monde préfère être encouragé au lieu d'être corrigé. Et moi aussi, je préfère plutôt être encouragé. Tak naprawdę, kiedy człowiek odrzuca Boga, potępia samego siebie. En vérité, quand l'homme rejette Dieu, il est en train de se condamner lui-même. Chrześcijaństwo to dobrowolne wyznanie, że Jezus jest moim Panem. Le christianisme, c'est une proclamation libre que Jésus-Christ est mon Seigneur. Jest to płynące objawienie Słowa Bożego C'est une révélation de la parole de Dieu qui dure przez Ducha Świętego. et ça arrive à travers de l'Esprit Saint. To wiara, że Jezus jest Zbawicielem, C'est la foi que Jésus-Christ est le Sauveur że Jego krew jest zapłatą za grzechy świata, et que son sang a payé pour le péché de ce monde. że Jezus poniósł śmierć za moje grzechy, Que Jésus-Christ a reçu, a pris la mort pour mes péchés. że przez to, że w to wierzę, Et parce que je crois jestem zbawiony z łaski, en Jésus-Christ, je suis sauvé par la grâce. że ani ja, ani wy nic nie możecie do tego dołożyć, Donc ni moi ni vous, vous pouvez rien ajouter à cela. że choćby człowiek spełnił wszelkie zalecenia religijne, Et même si on accomplit tous les commandements religieux, nakazy, tous les ordres, a nie wierzył, że Jezus jest Zbawicielem et si on ne croit pas que Jésus-Christ est notre Sauveur, i jednym pośrednikiem między Bogiem a ludźmi, et le seul médiateur entre l'homme et Dieu, będzie potępiony. alors il sera condamné. I że każdy z nas, kiedy poznał żywego Boga, Et chacun de nous, quand il a connu le Dieu vivant, jest wezwany, aby być Jego uczniem. il est appelé à être son disciple. Kiedy Bóg nas wezwie, Quand Dieu nous appelle, stajemy się uczniami Pana Jezusa Chrystusa. on devient le disciple de notre Seigneur Jésus-Christ. I czytamy właśnie w Ewangeliach, jak to było. Jezus powołał uczniów, a potem uczył ich wszystkiego. Et donc nous lisons dans les évangiles que Jésus a appelé ses disciples et ensuite il les apprenait tout. Przebywali z Nim każdego dnia,
Donc ils passaient du temps avec lui chaque jour. Wiele razy nie rozumieli, co Pan Jezus do nich mówił, Plusieurs fois, ils ne comprenaient pas ce que Jésus-Christ disait. co czynił, C'est ce qu'il faisait. ale oni przebywali z nim i uczyli się. Mais ils passaient du temps avec lui et ils apprenaient. Powołani byli do tego, aby zwiastować Ewangelię. Ils étaient appelés pour prêcher l'évangile. My też właśnie do tego jesteśmy powołani. Et nous également, nous sommes appelés à prêcher l'évangile. Ewangelia, która jest darmowa, za darmo. L'évangile, elle est gratuite. Nie można jej kupić, On ne peut pas l'acheter. ani nie możemy za nią zapłacić. On ne peut pas payer pour. Jest dobrą nowiną, C'est la bonne nouvelle, głoszeniem, la proclamation że jest nadzieja. qu'il y a l'espoir. Dla każdego człowieka na ziemi jest nadzieja. Pour chaque personne ici, dans ce monde, il y a l'espoir. Przez to, że uwierzy w Pana Jezusa Chrystusa. Si il croit en Seigneur Jésus-Christ. Że na Golgocie dokonało się przebłaganie. Que sur Golgotha, il y a eu le rachat. Że krew Jezusa ma moc zmyć wszelki grzech. Et que le sang de Jésus-Christ a la puissance de laver tous nos péchés. Może zapłacić każdy list dłużny, Et qu'elle peut payer tous nos dettes który posiadaliśmy. qu'on avait eues. List dłużny to jest taka kartka, na których jesteśmy dłużni. Na przykład popełniliśmy wiele różnych rzeczy i jesteśmy dłużni za te rzeczy. A my nie mamy za co zapłacić, ale Pan Jezus przez swoją krew zapłacił ten list dłużny. Donc une liste de dettes, c'est une liste où il y a tous nos dettes écrites et nous, on n'a pas moyen de payer pour, mais c'est Seigneur Jésus-Christ qui a payé pour tout, Swoją własną krwią. avec son propre sang. Kiedy w to uwierzymy, Pana Jezusa Chrystusa, przyjmiemy Jego ofiarę, Donc si nous croyons en Seigneur Jésus-Christ et on reçoit son offrande, nasza kartka jest biała, czysta. notre feuille est vide. Zaczynamy nowe życie. On commence une nouvelle vie. Halleluja. Alléluia. Tak więc religia to próba, La religion, to c'est... podróba. Przepraszam, religia to jest podróba, ten klucz właśnie. Religia, klucz, to jest klucz podrobiony. La religion, c'est quelque chose de faux. C'est une clé qui est fausse. On pasuje do zamka, Elle peut rentrer dans la serrure, ale nie jest oryginalnym kluczem. mais ce n'est pas la clé originale. I tak jak ostatnio mój syn głosił kazanie, Et comme dernièrement mon fils a prêché, żyj wiarą innych ludzi, tak to było? vivre par la foi des autres personnes. Prawdziwa wiara właśnie jest oryginałem, La vraie foi, c'est la clé originale który działa. qui marche. A religia, klucz, to jest podróba, Et la religion, c'est la fausse clé która pasuje, qui peut peut-être rentrer dans la serrure ale otwiera fałszywe drzwi. et qui peut ouvrir mais des fausses portes. Drzwi, które nie prowadzą do Boga. La porte qui ne va pas vers Dieu. Religia jest jak dorobiony klucz. La religion est comme cette fausse clé. Niby pasuje do zamka, Elle rentre dans la serrure, ale nie możesz otworzyć drzwi do zbawienia. mais n'arrive pas à ouvrir la porte vers le salut. Ponieważ drzwiami do zbawienia jest tylko Pan Jezus Chrystus. Car la porte du salut, c'est Seigneur Jésus-Christ. Już wcześniej, jak czytałem, to tam było powiedziane, że Pan Jezus Chrystus ma klucze do piekła i do nieba. Avant, comme je lisais, il a été dit que Seigneur Jésus-Christ a la clé pour le ciel. Ale do śmierci i do piekła. Do śmierci Il a i do la piekła. clé de la mort, du séjour de la mort. Tak wie, Pan Jezus ma te prawdziwe klucze. Donc c'est Seigneur Jésus-Christ qui a le vrai clé. Pan Jezus jest drzwiami Seigneur Jésus est la porte. i tu Ewangelia Jana, Dans l'évangile de Jean, 10 rozdział od 9 wersetu. chapitre 10, verset 9. Ja jestem drzwiami. Jeśli kto przez nie wejdzie, zbawiony będzie. I wejdzie, i wyjdzie, i pastwisko znajdzie. C'est moi qui suis la porte. Si quelqu'un entre par moi, il sera sauvé. Il entrera et sortira et il trouvera de quoi manger. Także Pan Jezus jest tymi drzwiami, a my potrzebujemy klucza właśnie. Donc c'est Seigneur Jésus qui est la porte et nous avons besoin d'avoir cette clé. Wiary. La clé de la foi. Kochani, niezależnie od tego, w jakim miejscu dzisiaj jesteśmy, Mais bien aimé, peu importe où on se trouve aujourd'hui, czy jesteś na samym dnie, est-ce que tu es vraiment profondément czy pływasz na wierzchu, ou peut-être que tu es en haut, koniec może być początkiem, la fin peut être le début a dno może wyrzucić cię na powierzchnię. et le fond peut te projeter sur la surface. Wiemy, że często religia odrzuca ludzi z problemami.
La religion souvent rejette les gens qui ont des problèmes. Religia odrzuca uzależnionych, La religion rejette les gens qui sont dans les addictions, zagubionych, les gens perdus, tych, którzy inaczej wyglądają, inaczej się zachowują. ceux qui ont l'air d'être différents. Jednak Pan Jezus Chrystus nie odrzuca nikogo. Mais Seigneur Jésus-Christ n'a rejeté personne. Ewangelia Mateusza 21, Dans l'évangile de Matthieu 21, 31-32. versets 31-32. Rzecze im Jezus: zaprawdę powiadam wam, że celnicy i wszetecznice wyprzedzają was do Królestwa Bożego. Ale bowiem przyszedł Jan do was ze zwiastowaniem sprawiedliwości. Ale nie uwierzyliście mu. Natomiast celnicy i wszetecznice uwierzyli mu, a wy, chociaż to widzieliście, nie odczuliście potem skruchy, aby mu uwierzyć. Jésus leur dit, je vous le dis en vérité, les collecteurs d'impôts et les prostituées vous précéderont dans le royaume de Dieu. Car Jean est venu à vous dans la voie et dans la justice, et vous n'avez pas cru en lui. En revanche, les collecteurs d'impôts et les prostituées ont cru en lui, et vous qui avez vu cela, vous n'avez pas ensuite montré du regret pour croire en lui. Kochani, kiedy ja żyłem w religii, Mais bien aimé, quand moi je vivais dans la religion, to wybierałem właśnie zgromadzenia, które były albo bardzo wcześnie, czyli 7 rano, albo bardzo późno, czyli 6 wieczorem. donc je choisissais toujours les assemblées qui avaient lieu très tôt le matin à 7 heures par exemple, ou très tard dans la soirée. Najmniej ludzi, najkrótsze nabożeństwo. Là où il y avait peu de gens et que le culte durait très peu. Żeby tylko zajść i wyjść. Juste pour aller et sortir. Bo nic to nie zmieniało w moim życiu. Et ça changeait rien dans ma vie. Ale kiedy poznałem prawdziwego Boga Mais quand j'ai connu le Dieu vivant, i teraz jestem na nabożeństwach, maintenant je viens au culte, uwielbiam Go swoim sercem, j'adore Dieu avec tout mon cœur, umysłem, avec mon esprit. lubię śpiewać, J'adore lui chanter, wysławiać Go, de l'élever, modlić się, żeby mieć z Nim relację. prier et avoir la relation avec lui. To nie znaczy, że nie upadam, że nie popełniam grzechów, Ça ne veut pas dire que je trébuche pas, que je tombe pas, que je fais plus de péché. ale nie tkwię w tym. Mais je reste pas dedans. Przychodzę przed Boży tron, Je viens devant le trône de Dieu, przed jedynego pośrednika, którym jest Jezus Chrystus. devant le seul médiateur qui est Jésus-Christ. Kiedy przychodzimy ze szczerym sercem i wyznajemy to, Et quand on vient avec un corps sincère et on le dit, Bóg jest sprawiedliwy i nam to wybacza, Dieu est juste et il pardonne. ponieważ krew Jego Syna kropi się nad nami Car le sang de son Fils est au-dessus de nous. i będzie kropić się aż do czasu końca. Et ça va continuer jusqu'à la fin. Bóg pragnie, aby każdy Go poznał. Dieu a le désir que chaque personne puisse le connaître. Przyjdź do Jezusa. Viens vers Jésus-Christ. Wiara w Jezusa to klucz, La foi en Jésus-Christ, c'est la clé który otwiera drzwi do zbawienia, qui ouvre la porte vers le salut. którym jest Jezus. Et le salut, c'est Jésus-Christ. Kochany przyjacielu, jeżeli może jesteś dzisiaj tu pierwszy raz i masz w sercu, aby oddać swoje życie dla Pana Jezusa Chrystusa, Mon ami bien-aimé, peut-être que tu es ici pour la première fois et dans ton cœur, tu as le désir de donner ta vie au Seigneur Jésus-Christ. przyjdź do Niego, zrób krok wiary. Viens vers lui, fais un pas de foi. Masz możliwość, aby wyjść do przodu, Tu peux venir ici devant aby oddać swoje życie Jezusowi. et donner ta vie à Jésus-Christ. Będziemy się modlić. Et nous allons prier Jeśli ensemble. znajdzie się taka osoba. S'il y a une personne comme ça ici, vous êtes invité devant. Dobry Ojcze, Notre Père, jesteś potężny, tu es puissant, jesteś wspaniały. tu es formidable. Dziękuję Ci, Ojcze, że mogłem się podzielić Je te remercie, Seigneur, que j'ai pu słowem. partager la Myślę, parole. że Twoje słowo dociera do nas. Et merci que ta parole nous touche. Codziennie możemy się czegoś uczyć. Chaque jour, on peut apprendre quelque chose. Napełnij nas swoim duchem, Remplis-nous avec ton esprit. prowadź nas, Panie, Guide-nous, Seigneur. dodawaj nam siły. Donne-nous de force. Wiemy, że Twoja siła jest największa w naszych słabościach. Nous savons que ta puissance se montre dans nos faiblesses. Kiedy my jesteśmy słabi, już nie dajemy rady, Quand nous sommes faibles, on n'a plus de force. wtedy wołamy do Ciebie, Boże. Alors on t'appelle, Seigneur. Boże, dodaj nam siły. Seigneur, donne-nous de force. Już nie dam rady, J'en peux plus. ale wiemy, że właśnie przychodzi wtedy Mais ten nous Boży savons dar, wytrwanie.
que tu viens à ce moment-là et Siła. tu nous donnes de force. Ty, Panie, jesteś naszą siłą. C'est toi qui es nos forces, Seigneur. Ty jesteś naszym zbawieniem. Tu es notre salut. Dziękujemy Ci, Panie. Merci, Seigneur. Panie, dotykaj serc. Seigneur, continue à toucher le cœur. Prowadź nas, Panie. Guide-nous. Posilaj nas. Renforce-nous. Przemawiaj do nas. Parle-nous, Seigneur. Duchu Święty, stąp, Duchu Saint-Esprit, Święty. descend ici Połam nasze bariery. et brise tout ce qui nous sépare. Przełam nasze niedowiarstwo. Brise notre, Cokolwiek. nos croyances. Ty jesteś naszą odpowiedzią. C'est toi la réponse. Ty, Panie Jezu, który oddałeś samego siebie. C'est toi, Seigneur Jésus, qui tu t'es donné pour nous. Amen.